Wow, sangat kotor. Nah, kita cabut baterainya seperti ini ya. Coba kita bersihkan dulu guys, karena ini sangat kotor. Pantasan loading ya, kotor banget. Kita lepas juga baterainya dan juga harddisknya ini. Oke, kita lepas juga ini segala semua kabel-kabelnya, ini kita lepas ya. Oke. Kemudian kabel baterai ini kita lepas, kemudian ini juga kita lepas. Intel Optane ini guys.